дара и вайн массарна а ма-хаъара, ислам рукнех цхьа рукн ю-кх иза, ислам пхиъ баххех цхьа бух бу иза. ТӀаккха и пхи бух массарна бевзаш бу, хууш бу. Делахь а, хьаж ислам баххех цхьа бух буй вайна хууш делахь а, и хьаж даран тӀехь чӀогӀа яккхий ледарлонаш юьйлу вайгара. Масалан, ислам баххех хьалхара болу бух, АллахӀ цхьаъ вар, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвар, кхечу агӀор аьлча, Ӏакъидат, вай схьалаьцча Ӏакъидат тӀехь даим къамелаш хуьлу вай, къийсамаш хуьлу вай, хӀокхуьнан Ӏакъидат нийса ю, вукхуьнан харц ю, ткъа оцу тӀехь цхьа жима хӀума гал ма даьлла, гуш хуьлу вайн, хезаш хуьлу вайн. Ламаз схьалаьцча, ламаз ца деш верг, и ца деш вуй гуш хуьлу вайн. Ламаз ца дар керстал ду, ахь ламаз хӀунда ца до, ламаз де, цунна дан дезаш долу хьехар до вай. Иштта марха, иштта закат, закат ца луш верг гуш, вевзаш хуьлу вайн. ТӀаккха цунна дечо хьехар до, ечо тӀаккха инкарло йо. Амма хьаж ца деш верг, иза вайн юкъехь хьахош ца хуьлу, вуьйцуш ца хуьлу, я и гуш ца хуьлу. Хьенех хьаж деш вац аьлла, вуьйцуш цхьа хезний вайн цкъаллиг цкъа? Цу кепара, цу хьажаца йолу юкъаметтиг вай хиларан шен бахьана ду. И хьаж ницкъ кхаьччу хенахь дан дезаш ду аьлла шарӀехь сецна ду. Делахь и ницкъ кхачар бохучунна тӀехь дуккха а нехан кхетамаш харц ду. Цундела цуьнан ницкъ кхаьччи, цуьнан мел таро ялахь, и мел воккха хьолада валахь, хийла стаг хьаж ца деш хуьлу. Цо хьаж ца дича, наха и бехке веш ца хуьлу, я цунна насихьат дан деза аьлла хеташ ца хуьлу, шен ницкъ кхаьччхьана цо и дер ду аьлла Ӏаш хуьлу верриге. Делахь ницкъ кхаьччи и хьаж ца деш, цхьазза ницкъ кхаьччи и тӀехдолуьйтуш, шозлагӀа ницкъ кхаьччи и тӀехдолуьйтуш, цу кепара оцу хьажаца долу гергарло чӀогӀа ледара лелор ду вайн юкъехь. Цундела хӀинца вайн керара беттанаш, хьаж беттанаш ду, хьаж дан лууш волчо кечам бан безаш беттанаш ду. ТӀаккха оцу хьаж даран тӀехь нах шовкъе бан безаш, сутара бан безаш, и хьаж дозалла царна довзийта дезаш беттанаш ду хӀорш. Цундела таханлера вай мажлис Ӏалашо и ю. Нахана цу хьаж даран дозалла довзийтар, тӀаккха и ницкъ кхачар бохуш долчу къамелан нийса болу кхетам, тӀаккха цуьнан нийса долу дозанаш муьлхарш ду билгалдар. Иштта жим-жима кер-кера а юьтуш, хӀара тема дӀахьор ю-кх вай АллахӀан пурбанца. Уггаре хьалха Рамадан хезехь валахь, Рамадане дош лур ду ас. Рамадан хезехь вуй хьо? Хезаш ву. Мегар ду, Рамадан. Микрофон хьоьга ю-кх, вистхила. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана вай дийца лериниг хьаж, цунна гондахьа дерг, цунна дозалла, уьш ду-кх вай. ТӀаккха ислам дин баххашах бух бу-кх хьаж дар. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا أيها الناس, хӀай нах, قد فرض الله عليكم الحج. АллахӀ Дала хьаж дина тӀедиллина шуна, فحجوا, хьаж дойла аша. Иштта кхечу хьадисехь аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا أيها الناس كتب عليكم الحج. ХӀай нах, шуна хьаж тӀедиллина шуна, хьаж дар тӀедиллина шуна. Иштта кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: بني الإسلام على خمس. Ислам дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду, пхеа бӀоманна тӀедоьгӀна ду. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله алар, ши шахадат далар, وإقام الصلاة, ламаз дар, пхиъ фарз ламаз дар дийнахь. وإيتاء الزكاة, закат далар шен бараме хьалакхаьчча, والحج, хьаж дар а, وصوم رمضان. ХӀара пхеа буххан, хӀокху пхеа буххан юккъахь ду-кх хьаж дар а. Дала тӀедогӀуш ду-кх вайна и хьаж. Оцу хьаж деношкахь хьаж дан ницкъ кхочуш, АллахӀ Дала аьтто бойла и даза волчун дан, Дала атта а дойла иза, ницкъ кхочуйтийла. Кхин ала хӀума дац, вежарий, дистхила. Мегар ду, Рамадан, Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Доца далахь чулацаме, эйла-кх. ТӀаккха Рамадан аьллачунна, воккха вежаршка дош дала, жимма тӀетоьхна дара аса. ХӀара ислам бахаш вай хьехочехьа, ислам бух пхиъ бу олий хьехадо-кх вай. Ислам ма оцу пхиъ буххан тӀедогӀуш ду. Дуьнен чохьа хьайн цӀий, сий, даьхний хьуна лардан а, эхартахь ялсаманин керта вала а, жоьжахати орех хьалха а ваьлла, ялсаманин керта вала а хьуна дезаш долчух уггаре а кӀезиг дерг ду иза. Иза а хьоьгахь дацахь, тӀаккха ялсамане сатийса меттиг бацахь, уггаре а кӀезиг хьоьгахь хила дезаш дерг АллахӀ цхьаъ вар, элча бакъ вар, ламаз дар, марха кхабар, тӀаккха хьаж дар. Дуьнен чохь, эхартахь ирсе хьо кхачархьама, уггаре а кӀезиг хьоьгахь хила дезаш дерг ду иза. Цул тӀаьхьа кхин йолуш йолу дика Ӏамалш, тӀаккха кхин долуш долу декхарш, тӀаккха АллахӀа дихкина долу дозанаш, хьарам дерш, къинош, уьш ахь лелоре хьаьжжина, я дита дезарг дитаре хьаьжжина, тӀаккха цу ялсаманехь муьлхачу даржехь хир ву хьо, мел сийлахь, мел лакхарчу даржехь хир ву хьо. Цаьрга хьаьжжина хир ду. Делахь цу ялсаман керта вала вайх хӀоранна а дезаш дерг и пхи хӀума ду. АллахӀ цхьаъ вар, элча бакъ вар, оцу шина дашан юкъа мел догӀуш долчун цӀийний. Ламаз дар, тӀаккха марха кхабар, хьаж дар. Дика ду. Аслан, хьо хеза вуй? Аслан, хеза вуй? Мегар ду, Аслан, вистхила хьо тӀаккха. Къамел дан. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха хьаж дар Ахьмада, Рамзана билгал ма даккхара, и фарз хилар, и коьрта бусулба дин рукнах, богӀамах цхьа богӀам хилар, иза дукхара билгал ма даккхара. Ткъа цуьнан дозаллах эр дара ас. Цуьнан дозаллах дерг аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеана цхьана стага хотту-кх: «أيما الأفضل؟» Ӏамалш юкъахь уггаре еза Ӏамал муьлхарг ю олий. Муьлххачунна, муьлхха бусулба стаг бала кхочуш долу, кхоллуш долу хаттар ду иза, цхьа уггар еза Ӏамал, уггар дика Ӏамал, уггар йоккха ял яккхалуш йолу Ӏамал я лаар. ТӀаккха иштта цу тӀе а доьгӀна хотту цу стага Пайхамаре: «Уггаре еза Ӏамал йийцахь шена», олий. Пайхамар олу цуьнга: «إيمان بالله ورسوله». АллахӀаца ахь ийман диллар, цуьнан элчанца ахь ийман диллар. И ю-кх уггаре еза Ӏамал. Цул хьалхара хӀума хила йиш ма яцара, и шиъ хьан кхочуш ца хилча, хьо бусулба ца хуьлу, ткъа бусулба ца хилча, ахь кхин хӀума Ӏамал йичи, и хьан къобал хуьлуш яцара. ТӀаккха дика ду, ийман-м диллина вай ша, аьлла, юха а хотту цо. «ثم ماذا؟» Цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю уггаре еза аьлла. Иза-м диллинера ша, ийман далахь, цхьа кхин хӀинца дан цхьа хӀума дезара шена. Пайхамар олу: «الجهاد في سبيل الله», Делан новкъахь деш долу гӀазот ду-кх олий. Иза бусулба дин лакхе, дин лакхадоккхуш йолу Ӏамал яра иза. Кхин шел еза хила йиш йоцуш. ТӀаккха джихӀад дан а ца хуьлу даиманна дан йиш йолуш, я муьлххачунна дан йиш йолуш, масала, зударий ца хиларе терра, тӀаккха могушалла йоцучуьнга ца дан даларе терра, иштта кхидӀа. ТӀаккха цундела цу тӀе а доьгӀна юха хотту цу стага: «ثم ماذا», цул тӀаьхьа муьлхха ю уггаре еза Ӏамал олий. Пайхамар олу тӀаккха: «حج مبرور», къобал хила долу хьаьж ду-кх олий. Хьо цхьа вахархьама вахана веана долу хьаьж дац иза, къобал хила долу хьаьж ду-кх цул тӀаьхьа уггаре еза Ӏамал олий. Кхеташ ду-кх вай, кху ягарйинчу кхаа Ӏамалех важа шиъ хьалха хӀунда яьлла кхулла а кхеташ ду-кх вай. Ийман ца хилча, бусулба ца хилча, кхидӀа дерг хӀетте а эрна дара. Ткъа джихӀад а бусулба дин лакхъе аьлла пайхамар дийцина долу, цул хьалха а хӀума дала йиш яцара. ТӀаккха вуьшта дика ахь тидам бича, хӀара шиъ доцуш санна лара мегар долуш, доцуш санна лара мегар муьлхачу агӀор боху вай, ца хилча ца долуш долу, кху шиннал хьалхара кхиниг хила йиш йоцуш долу ши хӀума ду хӀара шиъ, тӀаккха и шиъ дӀа ма даьллехь пайхамар хьахош дерг къобал хила долу хьаьж ду-кх. Уггаре еза Ӏамал и ю-кх хӀума, олий билгалдо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и къобал хила долу хьаьж муьлхарг ду, я и къобал хилийта и хьаьж муха дан дезаш ду бохуш дерг, и кхидӀа деха хаттар ду. Цу хьокъехь деха ду. Цхьа доцца билгалдаккха вай гӀоьртича, и билгалдоккхуш цу тӀехь гӀо до вайна пайхамар дешнаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха. Кхечу хьадисехь боху пайхамара: «من حج هذا البيت», хӀокху хьаьж цӀа а веана, «فلم يرفث ولم يفسق». И боьха дешнаш дуьйцуш, я кхин фескъал, фескъал хӀун ю, даккхий къинош хуьлийла иза, я дуьйцуш доцу юха-юха лелош долу кегий къинош хуьлийла иза, иштта цу тайпа долу оцу къинош, оцу белхашах, и хӀинца хӀокху юкъана мукъана и ларвелчхьана, «رجع كيوم ولدته أمه», шен нанас дена ма-варра къинойх цӀанвелла, гӀур ма ву и шен цӀа, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дара-кх и къобал хила долу хьаьж. И хьан къобал хила, и къобал хьайн хилийта, ахь лардан дезачех цхьадерш дара-кх пайхамар кхузахь хьахийнарш. Цигахь хьайгара Ӏесалла ца ялийтар, боьха дош багара ца далийтар, Ӏеса долчух, боьха долчух ларвалар, тӀаккха и арадаьккхина долу хьан даьхни цига ваха, хьан бина болу кечам, хьанал кечам хьан хилар. Иштта царна юкъара дара и хьаьж, ахь пайхамар суннатехь, пайхамар ма-дарра ахь и дар. Хьайна хетачу кепара я хьайна луучу кепара ца деш, пайхамар ма-дарра ахь и дар. Ахь хьайна хетачу кепара дина долу хьаьж, и хир дац хьан къобал. Ахь хьайна луучу кепара динарг, я нехан элар-бахарш тӀера динарг, пайхамар ма-дарра ахь дича, тӀаккха герга ду хьан и къобал хила. Ткъа пайхамар ма-дарра хьаьж дан, и пайхамар муха дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и довза деза-кх хьуна, и Ӏамо деза-кх ахь. Вайн юкъахь цхьа вон кхетам болуш дешнаш я аларш хуьлу, цхьа динах дерг довзар, дийцар, хаар тӀедаьлча, со молла вац, со Ӏелам стаг хила гӀерташ вац, бохуш. Хьо молла валахь а, вацахь а, хьо Ӏелам стаг хила гӀертахь а, ца гӀертахь а, хьо бусулба хила гӀерташ валахь а, тӀаккха хьуна лаххара барам а хьайн динех ца торий дерг довзар дийцинчул тӀаьхьа, лаххара я лерина йолчу Ӏамалах дерг. Хьаьж цӀа ваха гӀерташ ву хьо, масала, хьуна хӀинца важиб хила тӀедоьжна цу хьаьжах дерг ду. Дар динехь. ХӀун ду цу хьокъехь мегаш дерг, доцург? Хьо цхьа механа хӀусаман чу бен хьо воьдуш вацахь а, хӀинца хьуна важиб хила тӀедоьжна и механа хӀума ялар, яккхар, я эцар механа хӀума. Цунах дерг довзар иштта кхидӀа. Ткъа хӀинца хьо хьаж дан лерина хьан далахьа, тӀаккха хьуна ваджиб хила тӀедугӀуш ду цу хьаж дар гонахьа дерг. Ас цхьа моллаца ву, цо царна моллаца воьдуш ву со. Иза кхин хӀума ду, хьуна цига ваха а вахале, ахь хьайна Ӏамо дезаш, ахь хьайна лаахь, хьайна кхин ца каравахь, мах белла, хьайна хьоьхур дерг. Дуьххьара дуьйна хьо чуьра араваьлчхьана дуьйна, юха хьайн хьайн чу верззалц, цу хьаж дарах айхьа лело дезарг суннатехь муха ду, пайхамар лелийнарг муха ду довзар, и Ӏамадар, иза ваджиб хила тӀедугӀуш ду хьуна. Ахь иштта цу кепара ца дича-м, хьан къобал хилар бохуш дерг дукха генахь латтор долуш болх бу иза. Ахь пайхамар ма-дарра ахь и дича, тӀаккха ахь хьан и хьаж къобал хиларе сатийсам хила агӀо бу хьан. Иштта и хьаж къобал хилар, и хьаж доха ца дар, цунах коьрта вайна юкъахь чӀогӀа лазаме лелаш дерг ду и хьаж Делан дуьхьа ца дар. Делан дуьхьа ца дар аьлча, хӀораммо а ша-ша цу юкъара воккхур ву, я ша-ша цу юкъахь хетар вац. ДӀахаьттича-м хӀора а ма вай, Делан дуьхьа деш хир верг. Делахь, и Делан дуьхьа деш валахь, ахь Делан дуьхьа деш долу хӀума, иза хьуний Даллий юкъахь диттийш ду-кх ахь. Ахь хьайний Даллий юкъара арадаьккхинарг, иза рияъан герга ду. Нахана моттаргӀанаш лело, нахана гайтархьама динарг дуй, цуьнан гергох ду. Ахь хьайний Даллий юкъара арадаьккхинарг. Ткъа ахь муьлхха а еш йолу Ӏамал къайла мел хьо, иза хьан къобал хила гергох ю. Ткъа тахана вайна юкъахь лелаш долу, тахана аьлча, тахана доладелла дац иза, даиманна а вайна юкъахь хьадогӀуш долу Ӏадат хӀун ду нахана марзделла? Дерриг юьртанна а, махканна а хьенехо хьаж деш дуй хаа дезаш ду-кх. И ца хуучунна, и ца вевзачунна и хаийта, и цӀа вогӀучу хенахь дерриг юьрт гӀаьттина, байракхаш айбина, цуьнан цӀераш язош, цуьнан суьрташ эцна, цуьнан дуьхьал баха безаш бу, иштта вазвина, воккхавина, и цӀа вало везаш ву-кх. ХӀун дина цуьнан? Ахь хьайна тӀера хьаж динера аьлла, ас хьо вазво, ас хьо хьаж Дала къобалдойла бохуш, со хьан неӀаре эгӀа, я хӀун ду цигахь? Хьайна Дала тӀедиллина долу фарз ду ахь кхочушдинарг. Ахь хьайн хӀора дийнахь хьайн пхи ламаз кхочуш ма-дарра, хьайна Дала тӀедиллина долу ас пхи фарзах, хӀинца Ахьмад схьахиъна долу, ас пхи фарзах цхьа фарз ду-кх ахь хьайна тӀера кхочушдинарг. ХӀун доккха хӀума ду ахь динарг, я мила цецвала везаш доккха хӀума бохург ду, нахана хӀун доккха хӀума ду ахь динарг? Нах хьох цецбовла безаш, нах хьо декъалван везаш, нах хьуна керта хӀитта безаш хӀун ду ахь динарг? Аца белхо, и хьан хьаж дохо герга долуш болу белхаш ду уьш. Хьан дерриге массарна Ӏорадоккхий, массарна махкана, юьртана нахала волий, довзуьйтуш ас кепара нахала даьккхина долу хьан Ӏибадата, иза рияъан хила герга ду хьан. Рияъ Делан дуьхьа и хиллачул а уллехьа хьан и рияъ хилар уллехьо ду цуьнан. Хьайн Делан дуьхьа хиларна улле ду те, я рияъ хиларна улле ду те аьлла хьо хьаьжча, ахь и теллича, рияъ хила улле ду хьан иза гӀара мел долу. Вайна юкъахь лелаш йолу кеп йитиш, гуттар а чӀогӀа а долуш. Некъ нахана гайтархьама, нахе тамаш байтархьама бен, кхин лело йиш йоцучул кепаш ю вайна юкъахь лелош. Байракхаш ойби, суьрташ ойби, хӀусамаш тӀе, койнаш тӀе цуьнан цӀераш язъян. ХӀун дина цуьнан? Дика ду, вахана вогӀуш ву иза аьлла, хьайна лиъна цуьнан дуьхьал ваха лиънехь, гергара уллера верг дуьхьал бахар и хиллехь а, цуьнан цӀераш язъеш, дерриг юьртана хоуьйтуш. Машенаш гӀовттийна, байракхаш айбина лело хӀун ду? ХӀунда лелор ду иза? Нахана гайтархьама а бен. ТӀаккха нахана гайтархьама лелош делахь, иза рияъ ду-кх. А рияъ хӀун ду? Иза жима ширк ду-кх. А жима ширк хӀун ду? Жима аьлча, цхьа жима къа долуш санна ма кхетий нахана. Даккхий къинош, мел долу даккхий къинош ахь схьалаьцча, аса даккхий къиношна юкъахь уггаре доккха ду-кх. Аса мел долу даккхий къиношна юкъахь доккха ду-кх жима ширк. Доккха ширк а доцуш, жима ширк а, аса дерриге ширк къиношна юкъахь доккха ду. Аса жима ширкал доккха долу къа Ширкал бен, доккха ширка бен кхин дан а доцуш. И хилира хьан хьажах. Ахь леррина харж еш, къа а хьоьгуш, кӀадлуш, балхах, маттах, некъах а ваьлла, хьайн гергарчарах, хӀусамах, доьзалах а къаьстина, вахана, хьаж ду бохуш, айхьа йиттинчу йортах хьуна хилла, жима ширк хили хьуна. Мела муххале а ца хили хьуна, мелхо а жима ширк дина, аццул доккха а латийна, хьан веа хьо. Цундела иза чӀогӀа коьрта лардан дезаш дерг дара. Хьайн и хьаж, къобал хила хьаж, пайхамар кху хьадисехь дуьйцуш долу, уггаре еза Ӏамал йинарг хила лууш хьо валахь, нанас дена ма-варра, къинойх цӀанвелла цигара цӀа верза лууш хьо валахь, хьан къобал хилла хьаж. Къобал хила долу хьаж ду ахь дан дезаш дерг. И къобал хила долу хьаж хьайн хилийта, я ахь дина долу хьаж къобал хилийта, ахь лардан дезарш. И вай дагара динарш ду. Цигахь боьха долчух олуш дерг леладар, Ӏесаллах ларвалар, хьайн цига арадаьккхинарг хьанал дерг хьан хилар. И цул тӀаьхьа и дерриге хьанал арадаьккхина ахь цигахь ларвелла хьо чӀогӀа боьхачух аларх, дарха, хьайгара Ӏеса дерг даларха ларвелла аццул хьан веана хьо, хӀинца хьайн махка кхаьчча хенахь, хьайн массарна а Ӏора а доккхий, массарна а и кхайкха а дой, я рия а дой, юхане догӀа доккху ахь хьайн динарг. Цундела иза гуттар а чӀогӀа лардар. Ткъа кхиберш-м, цхьаберш-м кху юкъахьа юхане шайн махка кхаччалц собаре а ца хуьлу, шайн и шаьш хьаж дан дахана дуй, и нахала даккха, и нахана довзийта. Шаьш юха цӀа бахккалц, цу тӀехь соха са а ца хуьлу церан, цӀа бахккалц, цӀа кхаччалц муха Ӏийр ву нахана, ша хьаж цӀа ваханий ца хоуьйтуш. Цо сиха дой, хьаж цӀа керта кхоччехь дуьйна, хьаллатйой камера, догӀу суьрташ, йогӀу видеош, статус, Инстаграм, дӀа чу кхуьссу уьш. ХӀунда? Хьо Делан дуьхьа вахана ву, я нахана гайта вахана ву? Делан дуьхьа вахана валахь, и Делан дуьхьа ваханарг шен уллерчарна и хьаж цӀа ваханий ца хууш хуьлу. Сан шайх, шайх Вахьид, дукхаза нислора хийлаза, и Ӏумрате вахча, и хьаж цӀа вахча, и ваханий ца хууш. Ва дийнахь, буса цуьнца хуьлуш болу цуьнан уллера мутаӀеллимашна и мича вахана ца хууш. ЦӀахь ца хиларна, цӀахь ваций хаьа иза, цхьа Ӏарб-махка вахана доьзале хаьттича, мича Ӏарб-махка, шорта бу Ӏарб-махкаш, ца хаьа, цхьа Ӏарб-махкаший гӀуллакхе вахана. Юха хьан цӀа веача кхета хьо и хьаж цӀа вахана хуьлий? Муха кхета хьо? Малхо вагийна хилча, корта дӀабаьшна хилча, хьаж до хан юкъахь и къайлаваьлла а хилча. Иштта кхета-кх хьо, амма ца хаьа хьуна иза, и цига ваханерий, цуьнан доьзало аьлла а, я цо ша аьлла а, ша вахалий аьлла а, я цӀа веача аьлла а. Делан дуьхьа ша дечо оцу кепара лардо иза. Ахь хьайна тӀера доккхуш долу фарз оццул деттина харж еш, къа а хьоьгуш хьайн балхах, некъах олий, вахана хан йойуш ахь деш долу хӀума, иза хьайн Делан дуьхьа хилийта хьажа везаш ву хьо. Нехан дуьхьа ца деш иза. Делан дуьхьа деш делахь, хьайний Даллий юкъахь дита хьайн хьаж. Нахана юкъа ца доккхуш иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дела реза хила, Аслан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. ХӀара тӀаьххьара аьлла долчун цхьа дош тӀетухур дара аса. ХӀинца вай заман чохь гуттара а тамашийна, нахана тамашийна хетар хӀума ду, хьаьж тӀе вахана, хьаьж диний ца хууш цхьавар. Делахь, Делах кхоьруш болчу нах вай заман чохь балахь, муьлхха заман чохь балахь, шайн Ӏамалш лар йоккху. ТӀаккха лар ечуьнга лар ялло-кх иза. Вай интернет заман чохь далахь, хӀоранна а керахь телефон ялахь, лар ян лууш валахьа, лар ялло и Ӏамал. ТӀаккха Дала шайх масал, хаза масал дара. Иштта цхьа масал ду-кх, Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, Иракехь персой пачхьалкхана дуьхьал уьш гӀазоташ деш болчу хенахьа, хьаьж хан тӀекхаьчча, шен эскарна а ца хууш, я мостагӀашна а ца хууш, я цу заман чохь волчу бусалбачу халифана а ца хууш, шеца цхьа кӀеззиг тоба а эцна, вахана хьаьж дина, юхавеана-кх иза. И юхавеанчул тӀаьхьа цуьнан баьшна корта гича бен, бусалбачу нахана а ца хиъна, шайна юккъера шайн куьйгалхо хьаьж дан вахана хиллий, я мостагӀашна а ца хиъна. Иштта ларъечо Ӏамал ларйо, цуьнга и ларъялло. ТӀаккха дерриге а Делах кхерарех доьзна, шен Ӏамалш ярна кхерарех доьзна ду-кх иза. Дика ду тӀаккха дош кхечуьнга дӀало вай. Абдуррахим Султан. Дуьххьара Султан вистхуьлуьйту вай, Абдуррахим. Нагахь Султан тӀетоха хӀума далахь. Йо, цул тӀаьхьа дош хьоьга дӀалур ду вай. АллахӀ реза хуьлийла. Абдуррахим вистхилийтиш, иза ваьлча со хир вара вист, паргӀат вер вара со. Мегар, дех дийца вала моьтту суна, Султан. Ца волу. Сан жима гӀов ю кхузахь, да? ДӀакхочу со, дӀакхача веза. Мегар ду, мегар ду, да. Некъ дика ду. Абдурахим, хезна вуй хьо? Хезаш ву. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد. أما بعد. Дерриге марша догӀийла, вежарий, йижарий, ладугӀуш берш. Тахана вай дуьйцуш дерг иза чӀогӀа коьрта хӀума ду-кх, вай аша билгал ма даьккхира динехь. Пхи буххех цхьа бух бу и, АллахӀа тӀедихкина долу фарзашех фарз ду и. ТӀаккха вай вашас Ахьмада билгал ма даьккхира, къаьсттина хьаж дар, иза наха цхьа тидам ца беш, дуккха нах шайн дуьне хӀума тодан, ахча вовшахтуху, цӀенош дан, ле дикка машен эца, ле кхин цхьанхьа садаӀа ваха, амма и Дала тӀедиллина долу фарз, цунна ша кечам бан безаш хилар, шен декхар дерг чохь яа, мала, цхьа хьашт долу, ца тарийла йолу хӀума дӀадаьллачул тӀаьхьа, кхин сов гулдеш долу ахча уггар хьалха шена тӀедиллина долу фарз и кхочушдан, цу тӀехь ойла еш, цунна сагатдеш хила везаш ву-кх бусалба стаг, хӀунда аьлча вай Дала дуьнен тӀе кхоллар бахьана и АллахӀан Ӏибадат дар, цо вайна тӀедихкина долу фарзаш кхочушдар ду. Иза, и фарз вай кхочушдичи бен, вайна тӀера долуш дац, ткъа вай хӀинца доцца вай дуьйцур дерг, и аьтту хиллачул тӀаьхьа и хьаж да ца деш дӀатеттар, цунна хьукам хӀун ду, тӀаккха бусалба динехь, цунах Ӏеламнаха аьлла. Уггар хьалха и Дала дукха дезаш дерг хӀун ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, шен лай шен герга гӀор ма вац, шена дукха дезаш долу, еш йолу Ӏамалций, ша тӀедиллина фарз цо кхочушдеш санна аьлла. Цунна АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамал, уггар хьалха ша тӀедиллина фарз и кхочушдар ду. Дала и вай марха, ламаз дар, марха кхабар, тӀаккха закат далар, иштта шайн аьтту хиллачул тӀаьхьа цу хьажийцӀа, хьаж дахка, цига, хьаж дехка цига вахар. Бусалба нах Делах тешаш, Делах кхоьруш, эхарт хир ду, АллахӀа барт хоттур бу аьлла, цунах тешаш волу стаг Ӏан йиш яц шен Дала тӀедиллина долу фарз, и шена тӀехь фарз дуй хууш, и шен аьтту баьлча, иза кхочуш ца деш Ӏа. Дала дика хӀуманна тӀехь бусалба нахе хьалхабела, къийсало, вовшийн сутар, дика хӀуманна тӀехь ша-ша хьалхаяккха, тӀехь хьалхаяккхийта хила аьлла. فاستبقوا الخيرات. И дика хӀуманаш тӀехь къийсало аьлла. Дуьненан хӀуманаш тӀехь, ле дахар кхечу хӀуманна тӀехь, цу тӀехь хьалхаяккха, ле хьалхадовла къийса аьлла дац бусалба динехь, дика хӀуманна тӀехь. АллахӀа уггар хьалха тӀедихкина фарзаш, уьш кхочушдина, цул тӀаьхьа суннаташ, АллахӀ реза волу хӀуманна тӀехь стаг цу тӀехь хила везаш ву хьалхаяккха гӀерташ. И хьаж, иза цунна дозалла стагана хиъча, хӀинца вай вежарша билгал ма-даккхара, хьо нанас дена вина санна къиношех цӀанвеш хилча, тӀаккха хьуна ялсамане хир йолуш хилча, кхин хӀун дика хила деза? Иза шена хир дуй хууш волу стаг, шена и АллахӀа фарз тӀедиллича, кхин тӀе и фарз кхочушдан АллахӀа шен комаьршаллица, шен къинхетамца цунна эцна лайна аьтту бича, аьтту беш верг АллахӀ ву, аьтту ца хилча-м тӀедугӀуш дац, фарз хуьлуш дац. Ва АллахӀа дика дина-кх эцна лайна дуьненан даьхница аьтту бина цунна цига ваха, и хьаж дехка. Иза и АллахӀан баркалла алар ду-кх и, АллахӀа хьайна делла долу ниӀмат, уггар хьалха хьайна Дала тӀедиллина долу и фарз ахь кхочушдичи, иза ду АллахӀан шукур дар, цунна баркалла алар. Нагахь санна аша Далла баркалла алахь, Далла шукур дахь шайна дина долу диканна, АллахӀа кхин шу совдохур ду аьлла. Далла муьтӀахь мел хили, и АллахӀа бохург кхочуш мел ди, хӀокху дуьнен тӀехь массо а диканах АллахӀа сов ваккха, эхартехь жоьжахатех кӀелхьарваьккхина, уггара дика ялсамане АллахӀа дӀадохуьйтуш ду. Цундела И стаг, и шен хир йолу ял, и цига кечйинарг хиъчи, и Делах тешаш волу стаг Ӏад Ӏийр вац шен аьтту хилчи, и дӀа а тоьттуш, юха шар дийр ду, юха шар дийр ду, юха шар дийр ду аьлла. Иза дукха болу Ӏеламнаха хьан аьтту хиллачул тӀаьхьа, и цига ваха, хьан таронций, некъаций, кехат, хӀинца таханлера хьолехь кехаташ дахарций, массо а мацехь аьтту хилла, и дӀатеттар, иза даккхий къиношех ду, цунах Далла гергахь цо жоп дала деза аьлла. Иза дукха болу Ӏеламнех аьлла долу дош дуй. Юха Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, عن عبد الله بن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏабдуллах ибн Ӏаббаса дийцина Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: من أراد الحج فليتعجل فإنه قد يمرض المريض وتضل الضالة وتعرض الحاجة. Мила валахь хьаж дехка ният динарг, юха и аьтту хилла, и сихлойла хьаж кхочушдан. ХӀунда аьлча стагана тӀе цамгар йогӀу, стаг цомгуш хуьлу, и могушалла даимна ца лаьтта, и АллахӀа шена и могушалла еллачу хенахь, и Дала шена аьтту бинчу хенахь, и хан сих, и шен фарз кхочушдеш сихлойла аьлла. Я цунна карахь болу аьтту, даимна аьтту ца хуьлу, хьалха говраш, эмкалш хилахь, таханлера кеманца хилийла, машенца хилийла, даккха деза кехат хилийла. Цунций хьан карахь болу аьтту дӀаболу, иштта хьан даимна цига ваха аьтту болуш хьал ца хуьлу, кхин цхьа хьо цига ваха ца луш хьал хӀутту аьлла. Цундела хьайна и хьаж дехка ният хилла, хьан аьтту хиллачохь сихлойла, и сиха кхочушдан хьажийла аьлла. Ткъа иза Дала Къуръан тӀехь: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. АллахӀан гергахьа, нахана тӀехьа АллахӀан хьалха и хьаж дехкар тӀехь ду, АллахӀа фарз дина. Цига ваха некъахь, некъанций, цига ваха аьттонций, аьтту болчунна аьлла. Цундела Ӏеламнаха эцу аят тӀе а доьгӀна, и аьтту хиллачул тӀаьхьа цо дӀа а ца тоьттуш, иза сих шен аьтту ма хилла цу шара, и хьаж кхочушдан хьажа веза, и шен декхар кхочушдан деза аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь: بادروا بالأعمال فتنا, шайн еш йолу дика Ӏамалш, уьш шайн ярехь сихлойла шу аьлла, и фитнаш тӀедахкале, и буьйсанна, кӀарура Ӏаьржа йолу буьйсанна боданашкахь, и боданаш санна, и тӀедогӀур долу фитнаш тӀедахкале, сих шайна АллахӀа аьтту бичи, шайн таро хилча, иза и дика Ӏамалш яр сихлойла шу аьлла. ХӀара вай дуьйцуш дерг хьаж, иза фарз ду, ислам арканашех цхьа рукн ю, тӀаккха иза цигахь хуьлуш йолу ял, вай ма-дийццара, цунна бекхам къобал хилла, баккъал Делан дуьхьа дӀа а вахана, и Делан дуьхьа ша шена тӀедиллина долу фарз Ӏама а дина, хӀун дан деза, кхочушдина дӀавахча, цунна хуьлуш болу бекхам ялсамане ю аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге а къиношеха АллахӀ цӀанвеш ву. Цундела бусалба наха эцу тӀехь сутара хила беза, цунна сагатдеш хила беза, вай хӀокху дуьнен тӀе, вай ма-аллара, АллахӀ шена Ӏибадат кхоьллина ду. Вай хан цхьанне маца ша маца лийр ву ца хаьа, шен хан маца ю ца хаьа, цундела и шена АллахӀа и дика дича, шен аьтту хилчи, дӀа а ца тоьттуш, и хьаж дехкар кхочушдан деза. Тахана дуьнен тӀехь дуккха хӀуманна, дуьне хӀума ша гулдан наха планаш йоху, кхийдо, амма вайна хаа дезарг, кха вай декхар, и вайна кечйина бусалба нахана меттиг ялсаманехь ю. О дуьнен тӀехь вай зуьйш, цхьа зуьй меттиг ю хӀара хӀокхахь. Вай динарг эцу ялсаманехь карор ду вайна. Цундела вай коьрта Ӏалашо даимна уггар хьалха АллахӀа вайна тӀедихкина фарзаш кхочушдар, и АллахӀ реза вар иза ю. Лекха волчу АллахӀа шена муьтӀахь долуш, ша тӀедихкина фарзаш кхочушдеш, ша хьарам динчунах гена долуш, шен муьтӀахь долу дика лайш хилийтойла вай. ТӀаккха кху тӀехь ас дӀадерзадо. والحمد لله رب العالمين. Мегар ду, Абдурахим, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Дела реза хуьлда. Ислам, Ӏали, шуьш хазехь вуй? Со связехь ву. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ахьмад, сан кхин тӀетоха хӀума дац, Асланой, Абдурахим, чӀогӀа даьстина хаза дийци иза. Дела реза хуьлийла цаьрша. ТӀетоха хӀума долуш, тӀедетташ Ӏаш тхо а дац, хьо вист хила аьлла. А, дела. ТӀетоха хӀума дац. Дика ду, да. Ислам, хьо вуй хаза? Ислам хезна волуш дер дац. Мегар ду, Султан. Хьо дӀакхечирий? Хезна вуй хьо? Со хьакхечар зӀене ву, со Дала мукъалахь. Хьо хӀинца хьаьжна тӀехь ву, тӀаккха ахь мелла а гӀолехь алсам а дуьйцур хир ду, вистхилала. АллахӀ реза хилийла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. АллахӀ реза хилийла вежарий. Вежарш дика хьадийцар. Цу хьаьжин дозалла, цу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш, иштта аяташ, инзаре чулацам болуш хьадисаш ду-кх уьш. يهدم ما قبله аьлла деанарг, كيوم ولدته أمه аьлла деанарг, جزاؤنا дина, хӀой иза الجنة аьлла деанарг, тӀаккха иштта хьаж мабрур, гӀолехь долу жихӀад цӀена хила долу, кхачаме хила долуш долу хьаж ду аьлла деанарг. Уьш оцу хӀуманна иштта хьаж хьокъехь бен, иштта яра сийгӀат йолуш, яра куц долуш хьадисаш дахка а даьхкина аьлла санна къегина хьадисаш ду-кх уьш дуй. ХӀунда аьлча и хьаж кхочуш хилахь, ялсаманица бекхам хир бу бахара иза, жима хӀума дац-кх иза. Кхин йолу Ӏамал хьокъехь иштта долу хӀума чӀогӀа кӀезиг хьагӀийна-кх. Цундела иза иштта долушехь, окху заман чохь рицкъа а долуш, ахча, бохча а долуш, муххалехьа а совдаьлла ахча, мича хьора дара а ца ховш болу нах карабо-кх вайна и хьаж даран тӀехь мало еш, мало еш. И хьаж ца деш. ТӀаккха иштта и нах вай къоман юкъахь бу, тӀаккха кхидолу къаьмнаш юкъахь бу. И нах иштта шайга ахча долуш, цхьа 5000, 6000 доллар деза цигахь уггар дукха дезаш хилча и хьаж дан. ТӀаккха иштта церан царний вайна карабо-кх, иштта дуккха а дийцарш а хезна-кх вайна, Африкера хуьлийла уьш, цхьа къе мехкаш дац, къе рицкъ доцуш, цхьа миска бохкуш болу нах, царна юкъахь карабо-кх вайна оцу хьадисаша Ӏамал ян сатесна, цу хьадисашца хьагбелла нах. ТӀаккха царна юкъахь нах карабо хьуна 20 шарна. И хьаж цӀа ван, и хьаж дан ван, ахча вовшах тухуш нах карабо хьуна. 30 шарна ахча вовшах тухуш нах карабо хьуна. ТӀаккха и ахча вовшах тухуш, цулал и хьагвелла волуш, и хьаж дан къанлуьй дӀаволу и стаг тӀаккха. Иштта къаьстина окху хьажий цӀа веача, окху КаӀбатан гоьнахьа тидам бича шуна гина хир ду, иза дукхах берш боккхий нах хуьлу-кх, кегий нах ца хуьлу. Боккхий нах хуьлу-кх дукха хьоле. Оцо гойту нах цхьаберш кхузахьа цхьа атта бохуш боцийла. ТӀаккха тахана мосса кепара атта даьлла-кх и хӀума. Хьава, автобус я, кхин гостиница юххе хуьлу, кхидерг шадерг а хуьлу. И хӀума долуш а мало еш волу стага АллахӀа цхьа шен къинхетамах гена ваьккхина стаг ву аьлла хета суна. АллахӀа шен къинхетамах гена ваьккхина стаг ву аьлла, оцу хӀуманна тӀе ца гӀерташ волу стаг варий. ХӀунда аьлча оццул АллахӀа къинхетам неӀарш хьайиллина цунна, иза, суна ца лаьа ялсамане ваха, ца лаьа, я сайн къинхетам бай ца лаьа бохуш санна, иштта хьал доцу. Цундела цецволу-кх со оцу мало еш, ахча а долуш, рицкъа а долуш, оцу наха цецволу-кх со. Къаьстина иштта воккхий, жимий аьлла ма дац иза. Шен ницкъ ма кхечча, къаьстина кегийнаша оцу хӀуманна тӀехьа тидам беш хилча, цу хӀуманна тӀе гӀерташ хилча дика хир дара. Цхьаъ шолгӀа дерг, хӀун дан хьуна аьлча, кхуза хьаж деш хуьлийла иза, Ӏумрат деш хуьлийла, и хьабаьхкина болу нах, АллахӀа цхьа оцу хӀуманна тӀе нийса а бина, тавфикъ а елла хьабаьхкина болуш болу нах, и муха дан деза ца хаьара. Цу хӀуманна тӀехь жахӀлал хилара, Оцу хӀуманца бакъдерг аьлча цецваьккхинера со. Хьаж деш заман чохь оцу ах болу, ах наха и хьаж нийса а дой аьлча санна, цуллала а дац, цаьргара гӀолаташ дийлуш хӀуманаш гина вайна. Хьал, жамарат хьал тӀулгаш дац, уьш ша дӀавухалуш а стаго цхьаьнгге дӀакхахьуьйтуш, цхьа ахча луш цхьаьнгге дӀадохьуьйтуш, уьш и тӀулгаш цига дӀакхоссийта дӀадохьуьйтуш. Юха хьаж дан веана волуш волу стага иза муххалехьа а цхьа шен тӀаьхьалла йоккхуш хан санна, цхьалхавала везаш ву-кх иза окху дуьненахь долуш долу хӀуманна. Амма иштта ца го вайна хьажой. Юха цхьа аренца дӀалехкан цхьа жаӀу тӀе воцуш жа ца хуьлу. Иштта иза санна хьал хуьлу цхьаболу нехан. Цундела шаьш и хьаж дан богӀуш, Ӏумрат дан богӀуш, и хьаж арканаш, суннаташ муха дан деза, хӀун дан деза, мичахь мел хан яккха еза, хӀун мега, хӀун ца мега, маса кепара ду хьаж, ихьрам охьа маца даккха мега, маца тӀедуха мега, мичара дӀадехка деза. И хӀуманна цхьа жимма оцу хӀуманна тӀехь брошюркаш ешна, я оцу YouTube чохь видеош хуьларх, оцу хӀуманна тидам бича чӀогӀа дика хир дара, хьаж цӀенох хир дара, хьаж мабрур аьлла долуш долу хьаж хила мегарх иза. Кхуза хьавеача, кхуза хаттарш до хӀара иштта. Муххале стага хьавогӀуш, оцу хӀуманна кечам а бина, хьаван везарх иза, ша хӀун дан деза а хууш. Теория олу цунна, и теория хила езарх. ТӀаккха хьаж дина бевллачу волу тӀаьхьа, Ӏадланас а хьахдира иза, рияъ боху хӀума дац иза, иза чӀогӀа дукха гина вайна оккхахь. Сурт даккхар-м дийцур а дац вай, хӀинца юкъадаьлла, хӀинца гуш дерг хӀун ду хьуна, хӀой иза, тӀавафул вадаӀ хуьлийла иза. Вуьшта Ӏумрат деш гуш хуьлу и хӀума. Цхьаволчо и рияъ деш, цуллал чӀогӀа цо и рияъ деш цецволу кхо сонах. Иза муха ду хьуна аьлча, оцу КаӀбатан тӀе а верза, ша доӀа деш волуш санна, шен букъа тӀехь ва сурташ дохуьйтуш, я царна хьан вортан чуьра сурташ дохуьйтуш. Ва ма вац хӀара доӀа деш, ва ма вац. ТӀаккха иштта цу кепара нахана ша Делах кхераш ву, Делах кхераш ву, догӀу и КаӀбатан тӀе а вирзина, доӀа деш ву аьлла, и хӀума гайтархьама, оццула и рияъ бохуш долу хӀуманах лар ца ло, лар ца ло. ТӀаккха иза ду юха, оцу вашас хьаха ма-дарра, и хьаж дина бевллачу волу тӀаьхьа, шайн тӀе девхана долу ихьрам, ва цӀа дахьаш, и хьацарш цхьаьна хьан цӀа дохь, цунах и коьртах хьекхуш, дӀахьекхуш дац, цхьа цунах беркат ду бууш, цхьа бух болуш хӀума дац иза, цхьанна дас лелийна хӀума дац иза. Наха ша-ша шайна хьан дага деанарг цхьа лелош хӀума ду иза. Цхьанна Ӏелам стаг, цхьаьнггера и доьжна аьлла, аса къера ву-кх тӀаккха. Делахь а шайгахьара и хӀуманаш тӀедеттар чӀогӀа дукха даьлла вайна юккъахь. И хӀуманаш хьа а юхьа, юха долу КаӀбатан тӀера кӀадай дан бохуша, уьш духкуш нах карабо вайна. Меллах саг ву кхуза хьавеана заман чохь тӀе а вахана, цу ха деш болу Ӏедал белхалой хуьлийла уьш, я цигахь лаьтташ болу дешна нах хуьлийла уьш. Цаьргахь хаьттехьа, хӀара духкуш дуй хӀара аьлча, дац, мамнуӀ олуш ду-кх цара массара а, цхьана азнаца, цхьана азнаца. Духкуш дац, я магайташ а дац. Магайташ а дац. Муххалехьа а, наха и кӀадайша дӀаийцадеш, иштта гуш долуш долу хӀума дац, милла хӀуманах а, и куьг хьакха, и вортан чу хьакха, цунах табаррук боху хӀума дан, цу тӀехь чӀогӀа Ӏеман бу нах. Цу тӀехь чӀогӀа Ӏеман бу нах. Цундела и кӀадайша уьш, я КаӀбат тӀера ца хуьлу уьш, я кхечахьара ца хуьлу уьш, и хӀума бух болуш хӀума дац иза. Бух болуш хӀума дац, и хӀуманаш ма леладахьара, и хӀуманаш нахана юкъе ма даржадахьара. Со цецваьллера-кх, дукха хан йоцуш цхьа 100, 150 эзар стаг а волуша. Вай иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, каш тӀера, цу тӀе Ӏоллуш йолу пардо яц, цкъа далахь Делан Элчан каш кхооза, йиоза го бина ю иза, цу тӀехь Ӏоллуша, цу тӀера каш тӀера еана кӀадай ду бохуш, 10 эзар, 15 эзар доллар ха цхьа, мичара еана ца хууш цхьа, царна дӀакхуьйсина Ӏалаш хьан деана хӀума а ца хаьа хьуна. Иза духкуш нах баьркх. Собар де аша, мичара деана хӀара, цхьа бух болуш хӀума ма дац, цу тӀе цхьа да кхачалуш а ма вац. 1300, 1350 шо хан ю цу тӀехь сага кхаьчча а воцу, аша мичара деана аьлча, тоьхна хьо заблокировать ву. Цундела и хӀуманаш царах ларвала веза, и хӀуманаш бух болуш дац, иран ахча дой, тӀаккха иштта доккхий къинойша чулега а мега, и хӀуманаш леладар. Цу кхин цхьа хӀума ду, вайна юкъахь даьржина, хьажа а дина цӀа веана волуш волу стаг, цунна бош нах, зударий мер лелхар дуй. Оцу Ӏадланца элира-кх иза, хьо хьайна хьажа а дина, хьайн къиной хьо цӀана а велла, цӀа веанера аьлла, нахана цунах тӀекхеташ хӀума ма дац, я охьадолуш хӀума ма дац. Хьо цунна марха кхетча, хьуна цуьнан ял тӀейолий, хьо къинойх цӀанло дуй. Цунах цхьа, муха эр ду иза, цхьа авлия а ву иза, хьалаай а ву. Иза дика хӀуманаш дац, уьш муха хьа, Ӏамала йохайо цо, Ӏамала кӀезиг йоккху цо. Цундела иштта цу хӀуманех ларбала безар. ТӀаккха уггара жамӀ деш эр ду аса, и хьаж да, хӀинца хьаж да, ЗулкъиӀда исалгӀа ду моьтту суна тахана, акха цхьа дукха хан ца йисана-кх, 20 де, иштта 21 де делахь, жима дукхах делахь. ТӀаккха хӀинца дукха нах хир бу-кх хьабаккха лууш. Муххале хӀара йисана йолу хан шаьш хӀун дан деза, шаьш муха кхуза дӀалела деза, и Ӏамадича дуй, церан хьаж кхачаме хир дара-кх. Дика ховш АллахӀа, ас Ахьмад окху тӀехь дӀадерзадо. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Мегар ду, Султан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дела реза хила, чӀогӀа коьрта агӀонаш яра ахь тидаме лаьцнарш, билгалйинарш. Вист хила лууш, дийцина шуна тӀетоха долуш цхьа а вуй, вежарий? Мегар ду тӀаккха шу, вист хила лууш цхьа а волчух тера дац. ТӀаккха мажлис дӀаерзош, тӀаьххьара цхьа ши дош олу ас шу къурбанца. ХӀара сийлахь волчу АллахӀа шен лайшна тӀеэгийна долу Ӏибадаташ бес-бесара ду. Цхьадолу Ӏибадаташ деккъа цӀенна дегӀаца деш ду, вуьш деккъа цӀенна даьхница ду, вуьш даьхни, тӀаккха даьхни дохка дезаш, дегӀан хало хила дезаш ду. ХӀунда аьлча адамаш бес-бесара ду, цхьаьна тӀехь массеран а ка ца долу, цхьаверг цхьаьна тӀехь ка долуш хуьлу, важа вукхунна тӀехь ка долуш хуьлу. Цундела хӀорамма а шен ка долуш йолу Ӏамал совъяр йолуш, и Ӏамал ялсаманехь даржашкахь совваларан, цунна бахьана хӀуттур долуш, АллахӀа иштта бес-бесара ша кхоьллина долу адам уггаре гӀолехь шена довзаре терра и Ӏамалш бес-бесара йина, АллахӀан къинхетамех къинхетам бу иза. ТӀаккха и хьаьж дегӀаца къахьега дезаш, тӀаккха ахь даьхни дохка дезаш йолу Ӏамал ю-кх иза. Даьхни духку ахь хьаьж дан араваьлча, тӀаккха къахьегар нисло-кх хьуна. ТӀаккха иштта АллахӀа вайна тӀедихкина долу декхарш, я АллахӀа вайна дихкина долу дозанаш, царех цхьадолчеран хьикмат девзаш хуьлу вайна, АллахӀа хӀунда декхарена тӀейиллина хӀара Ӏамал, я муьлхха а дихкина цхьа доза делахь, АллахӀа хӀара хьарам хӀунда дина бохуш долчу хаттарна жоп хууш, билгал долуш, я цхьа гергара болчу барамехь и жоп девзаш Ӏамалш хуьлу. ТӀаккха цхьайолу Ӏамалш АллахӀа е аьлла вайга уьш, цхьадолу дозанаш АллахӀа дихкина вайна, делахь хӀунда ду? ХӀунда хӀара декхар дина, хӀунда хӀара дихкина вайна хууш ца хуьлу. Делахь вай АллахӀа вайна тӀедожийнарг, цуьнан хьикмат довзахь, ца довзахь, кхочушдар вайна тӀехь ду, цо дихкинарг, цуьнах долу хьикмат довзахь, ца довзахь, цо дихкинчунна гена довлар, иза а вай декхар ду. ТӀаккха хьаьж парздаран, хьаьж ислам арканех цхьа рукн яран хьикматаш хьехочехь, долу хьикматаш вайна довзийла а ма дац, делахь цхьадолу хьикматаш билгал хуьлу-кх, ас ма-аллара, девзаш хуьлу. Оцу хьаьжин цхьадолчу хьикматех хьехадо Ӏеламчу наха, уггаре хьалха хьаьж дарехь АллахӀ цхьаъ вар кхайкхор ду, тавхьид кхайкхор, тӀаккха ширк емалдар, ширк харц хилар билгалдар, Ширк дӀадаккхар, тавхьид кхайкхор ду хьаж дарехь. ХӀунда аьлча хьаж деш волу стаг АллахӀ цхьаъ варца кхайкхам беш лелаш ма ву, и шен хьаж дӀадерзалц. И хьаж дӀадолийча, дӀадерзалца, АллахӀ цхьаъ хиларца кхайкхам беш, АллахӀаца накъост ца хиларца кхайкхам беш дӀахьо цо и некъ. Иштта хьажехь АллахӀ дукха хьехор ду. ТӀаккха ког мел баьккхинчохь АллахӀ хьахош ву хьаж деш волчу хенахь. Цул сов цхьа дуьненан пайданаш ду оцу хьаж дарехь. ТӀаккха хьо вежарша хьеха ма-дарра, хьо дуьнен чу волуш ма-хиллара долу къинойх хьо цӀанвалар, тӀаккха кхидолуш долу цу хьаж динехь хьуна хуьлуш долу пайданаш, эхартахь хьуна хир долчу пайданел а сов дуьненахь хьуна пайданаш долуш Ӏамал ю иза. ТӀаккха оцу хьаж тӀехь бусалба нах вовшахкхетар ду, бусалба нах бовзар ду, бусалба нахана вовшашкара хьал де хаар ду, тӀаккха хьаж цӀа вахча йохк-эцар лелор, шен тӀаккха цхьа са яккха некъаш цо лахар ду. Иштта бусалбачу наха шайн ницкъ гойтар ду. Мел дукха бусалба нах вовшахкхета хьаж тӀехь. ТӀаккха онда бӀо ма бу иза, керист нахана онда бӀо ма бу и, и болу бусалба нах хила ма-беззара балхьара. ТӀаккха ша саннарг кхин боцуш бӀо ма бара иза. Иза юккъера хьаж вай схьалаьцча, цу хьокъехь Ӏеламчу наха хьехош долу цхьадолу хьикматаш ду. ТӀаккха оцу хьаж тӀехь еш йолу хӀора Ӏамала цхьацца хьикмат, оцу хӀора Ӏамала хьикмат билгалдаьккхина Ӏеламчу наха. Масалан, цу хьаж тӀехь вайн тегна долу духарш Ӏадда а дуьтий, ихьрам тӀедуху вай. Цуьнан хьикмат хӀун ду? АллахӀа къематдийнахь долу адам дерзина гӀаттор долуш ду. ТӀаккха дуьнен чохь цара тӀехь лелош хилла долчу хаза и исбаьхьчу духарех царна тӀехь хӀумма а хир дац. Цул сов адам лечу хенахь, и деллачул тӀаьхьа и марчо доцург цо хӀокху дуьнен тӀера шеца дӀахьуш хӀума а дац. Цул сов ша верриге и ихьрам тӀедоьхна цхьатерра хиларо къе верг, хьал долуш верг, тӀаккха паччахь верг, тӀаккха паччахь воцург ша верриге цхьатерра дӀатарво. ТӀаккха адамо тӀедухуш долчу хӀумано, тӀаккха цуьнгахь йолчу машено оцу адаман цхьа хӀайбат ма ло цо. Хьо хьайн махкахь волуш, цӀахь волчу хенахь гуш ву хьуна цхьаъ, тоьллаг тӀехь духар ду, тоьллаг машен ю, оцу стеган цуьнех цхьа хӀайбат хуьлу. Хьуна цул а хьо лахара хета, цунна ша хьол а лакхара хета. Делахь хьаж тӀехь цхьатерра и ши кӀелхиг тӀе а озийна, ихьрам тӀе а озийна, когаш Ӏуьйла а ваьлла, Ӏаш ву шуьш, цхьатерра ву шуьш. ТӀаккха цо само йойту вайга. Вай цхьатерра хилар, дуьнен чуьра вай дӀагӀучу хенахь, ваьшца вай кху дуьнен бахамех и марчо доцург хӀумма а схьаоьцур ца хилар. Иштта оцу Ӏаьржа тӀулган оба яккхар, цуьнан хьикмат дуьйцучохь боху Ӏеламчу наха, хьуна гина а боцуш, бевзаш боцуш, хьан цуьнца цхьа а уьйр йоцуш тӀулг бу иза. Делахь воьдий оцу тӀе оба йоккху ахь, я куьг Ӏутт ахь, я ишар до ахь, хӀунда АллахӀа и де алар бахьана долуш. Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву аьлла, радияллаху Ӏанху: «Валлахи, айхьа беш цхьа а пайда а боцуш, я хьайгара Дала цхьа а зе доцуш хьо тӀулг буй ма хаьа суна, делахь АллахӀа амар дарна оба йоккху ас хьуна». АллахӀа оцу тӀулга тӀе оба яккха аьлла амар дина вайга, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, АллахӀан вай муьтӀахь хилар гойтуш, оба йоккху вай. А кхечу тӀулгаш тӀе и оба ца йоккху вай, хӀунда аьлча кхечу тӀулгаш тӀе оба яккха аьлла АллахӀа амар ца дина. АллахӀа амар ца дина долу Ӏибадат леладар иза муххале АллахӀан хьо Ӏеса хилар ма ду. Ткъа хӀокхахь АллахӀан хьо Ӏеса хилар ду оцу тӀе ахь оба ца яккхахь, я куьг ца Ӏоттахь, я ишар ца дахь. Цундела АллахӀан вай муьтӀахь хилар гойтар ду оцу тӀулга тӀе оба яккхар, я куьг Ӏоттар, ишар дар. Иштта Софа, Марва олуш болу шина гонан юккъехьа сиха болар дар я вадар. ТӀаккха иза ХӀаджар, ИсмаӀил нана ХӀаджар, радияллаху Ӏанха, цхьана хенахь цунна тӀехӀоьттина хилла долчу хьола тӀера цхьа ду. ТӀаккха гӀаддайна, тӀаккха уллехь цхьа а накъост воцуш, хьогалла, леш жима бер долуш гӀаддайна, оцу цхьана гу тӀе йолуш, вукху гу тӀе йолуш, дӀасаидина иза. АллахӀе къинхетаме чӀогӀа хьашт йолуш. Иштта вай АллахӀ къинхетаме чӀогӀа хьашт долу дела, оцу шина гу юккъехула и хьашт хилар гойтуш, АллахӀера комаьршалле сатуьйсуш, сиха болар до вай я довду вай. Иштта бес-бесара хьикматаш дуьйцу Ӏеламчу наха, оцу хьаждаран, оцу хьажа тӀехь лелаш йолу хӀора Ӏамала. Цул совгӀат Софа вал Марва бохуш болу оцу шина гу юкъахь дӀасавадар хьахийча дагадеа суна, цхьаболчу Ӏеламчу наха, хӀара хӀинца вай теман юкъадогӀуш дац хӀара делахь, и ши гу хьахинчара, коьрте деана дела хьахдо хӀара. Ислам дино зудчун зулам дина, зуда охьатаӀийна, тӀаккха зудчун бакъонаш эшийна бохуш кхайкхамаш дийнахь, буса а хезаш ду-кх вайн. Уьш совдовлар доцург, гӀеллуш, лагӀлуш дац уьш. Муххане бусулба дуккха а зударий цу кхетамаш, цу кхайкхамаш Ӏеха а бина, боккъалла а бусулба дино нисдеш долчу дахарехьа шайна цхьа эшам хуьлу моьттуш. Иштта яьржаш феминизм ю, цхьа кхидолу харц некъаш ду. Иштта хӀокху яьлла йолу гӀовгӀан юккъехьа цхьаболуш болу Ӏеламчу наха хьахдо-кх, бусулба дино зудчун мел сий дина дуьйцучехь, цхьана хенахь оцу шина гу юккъехь цхьа зуда, ХӀаджар, дӀасаеддера аьлла, цо бина болчу некъах йисина лар ю бусулба динехьа, бусулба нах оцу шина гу юккъехь дӀасабовдар. Цхьана хенахь ХӀаджар цу шина гу юккъехь дӀасаедда, ткъа хӀинца миллионашкахь бусулба нах, бусулба тегарий, и зуда цигахула ядар бахьана долуша, хьаьжа тӀе мила ваханарг оцу шина гу юккъехула воцуш ву-кх. Иштта дагадеанчара хьахий аса вай теман юкъехь дацахь. И цхьаъ ду, тӀаккха шозлагӀа, Султан, хьо хезехь валахь, цхьа хаттар лур дара ас хьоьга. Дуккха а нахана довза лууш, хаа лууш хӀума ду аьлла а хета суна иза. Хезехь валахь, устала. ЗӀене вон со, Ахьмад. Хьаж дарра вайн юкъехь дуьйцуш, тӀаккха оцу интернет чохь видеош тӀехь гуш, цхьа гуттара а цхьа хала, къиза, тӀаккха вовшийн тӀе тӀуьйцуш, тӀаккха адамаш хӀаллакьхуьлуш, леш, цхьа чӀогӀа, цхьа хала бина болх буьйцу-кх иза. Гуттара а чӀогӀа цхьа хала болх болуш санна, иштта сурт ду-кх хӀинца нахана хьалха хӀуттуш дерг. Делахь а, хӀинца хийла жайнашкахь яздинчу магӀаршка хьаьжча, оцу хьаьжа тӀехь и хало хилахь а, цхьа самукъане, дика, цхьа синтеме, паргӀат йолу агӀонаш хьехайо-кх жайнашкахь хьалха хилла болчу нахана юккъехь лелла долу белхаш, тӀаккха цигахь бусулба нах вовшах кхетар, Ӏелимнех хилла йолу цхьацца муназараташ, байтанчин хилла долу къовсамаш, тӀаккха цигахь хилла йолу цхьацца, хуьлуш йолу цхьацца мажлисаш, ду-кх вай цунах, хаза бист хуьлуш, самукъадоккхуш. И агӀонаш яц хӀинца хьо хьажа, цигахь ву хьо, масийттаза хьажа дина а хир бу хьан, со-м цига кхаьчна а вац. И цхьа серла агӀонаш ярий, хӀинца нахана и моьттуш йолу, и цхьа буьрса, къиза, и хало, цуьнан барам мел бу, тӀаккха вуьшта цхьа самукъане, цхьа адам, цхьа паргӀат долуш, и агӀонаш мел хуьлу, цуьнех лаций хьайна гина долчух хӀума хьахаде вайна. Реза хуьлийла, Ахьмад, бакъдолуш, хьаж деш йоккхуш йолу хан яц, чӀогӀа сиха дӀайолуш хан ю иза. ЧӀогӀа сиха дӀайолу иза, муха яьлла а ца хууш. ТӀаккха цигахь самукъадолуш, къаьстина сапаргӀат долуш, цхьа меттиг ю-кх Ӏарафат дийнахь, Ӏарафат дийнахь. Са масала, лам тӀе валар, цигахь хилла йолу манзар олу цунах. Цигахь бусурбанех АллахӀага хьастабалар, АллахӀага берзар, цигахь хьо нийсваьлча, хьан дегӀ дац цхьа дега деш, цхьа, и оцу хьал тӀе волу-кх хьо, хьо цига нийсваьлла заманчу, хӀунда аьлча Ӏарафат дийнахь хьажой боцуш, кхиберш марха кхобуш хуьлу, цхьа ас хьаж дечу хенахь суна дагадогӀу, чӀогӀа хаза де дара иза. ЧӀогӀа хаза де дара иза. ДоӀан АллахӀа жоп дала дукха бахьанаш вовшахкхеттера-кх. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Ӏарафат де а ду иза, цу дийнахь догӀа догӀура, догӀа деара, чӀогӀа хаза догӀа деара. ТӀаккха хьо араваьлла хьаьжча, хӀинца ойла е, хьаж деш мел дукха нах хуьлу. И берриг нах къилбехьа а бирзина, цу догӀане а хӀоьттина, АллахӀага хьесталуш, белхаш бара-кх уьш. Цхьаъ карор вацара хьуна, цхьаъ наггахь бен велхаш воцуш. ТӀаккха оцу хӀуманно чӀогӀа асар йо-кх хьуна, оцу хӀуманно чӀогӀа дог а дац, кӀад до-кх хьан. Иштта долу сурт хьагича. Оцу метте бусурба нах гучудоккхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ цхьаъ хилар, АллахӀага бен хьасталуш бац уьш. АллахӀага бен ца доьху цара, АллахӀага бен, АллахӀа шайна далар, цхьаъ далар са ца туьйсу цара. ТӀаккха оцу дийнахь дина долуш долу доӀан иштта цу хьолангахь волуш, агӀбарун ашӀас аьлла дара и хьадисангахь деанарг, цхьа хьацарш даьлла, кӀадваьлла, цхьа месша, хуьлий цхьа дӀасаяхана, иштта ву-кх иза. Оцу куьцах, оцу хьал тӀехь ву хьо, гӀелваьлла, муьлхха агӀор цхьа кӀадваьлла ву хьо, цу хьолангахь уггар хала хьал ду иза, тӀаккха АллахӀага ахь дехча, АллахӀа хьуна жоп муха, доӀан жоп муха лур дац. ТӀаккха и манзар яц, и Ӏарафат дийнахь хилла йолу манзар чӀогӀа, Ӏарбийн маттахь аьлча, муассир олу-кх цхьа, асар еш, хьуна тӀе хаалуш, хӀун ю иза, асар ю иза, тӀаккха кхин а самукъадолуш хӀума хӀун ду хьуна аьлча, оцу метте, хьо дуьненан мел болу аьлча санна, Ӏелам нах вовшахкхета-кх цигахь, дац. Хьуна цкъа гина воцуш волу стаг, телевизор чохь я YouTube чуьра бен гина воцуш волу Ӏелам нах цигахь го-кх хьуна. ХӀинца Ӏелам нах шайн хаза тӀедухарца цхьа хӀайбат хуьлу-кх церан. А цигахь уьш, а тогӀар хьахадира-кх иза. Кхиболу нах санна уьш гича, церан и цхьа тавадуӀ яц, цхьа корта лох хилар, эцу хӀуманно цхьа гӀоз еш хьуна, цхьа синтеме ву хьо тӀаккха, цаьрга тӀе вахана хаттар дала, къамел дан, цаьргара фатва даккха хьан йиш хуьлу-кх хьан. Цул тӀаьхьа юха Минайра, Муздалифай дӀадаханчу волу тӀаьхьа юха тӀаваф ал-вадаӀ деш охьадогӀуш цигахь цхьа хаза меттиг ю цигахь. Цигара адам цигара хьа ма догӀий, КаӀбат тӀе догӀу-кх, шайн тӀаваф а дина, хьаж дӀадерзадан. Цигахь и адама дукха хилуша, дукха хилуша, цхьа хаза дац, цхьаьна цхьа болар, цхьа хьабогӀуша, хьаьжча цунах а чӀогӀа самукъадолу бакъдолуш. ТӀаккха вуьшта и цхьа тӀит бахана нах байар, и хӀума чӀогӀа цхьа надир хӀума ду-кх иза, чӀогӀа цхьа, муха эр ду цунах, цхьа цхьаъ бен и хьоланаш хилуш дац дуй. Иза хьал хилларг бахьана хӀун дара аьлча, оцу дӀахӀиттийна болу эскархой бара, и цаьрга ла ца догӀар. Цара нахала ла ца догӀар бахьана дара, ма гӀулаш бохуш а, цхьа и хьал жамарат, и тӀулгаш кхосса цига хьалабоьлхича хенахь цхьа тоннелаш ю цигахь, тоннел чохь нах, и го мелла а цхьа тоннел ма ю, и мух ялахь а дац, цигахь хилаш ду иза, кхин йолу метте Мина хуьлийла иза, кхин йолу метте цхьа гатто ца хуьлу Мина, муххалехь а, хьайн чохь палатка а йолуш, чохь дӀавижа дика менга а болуш, атта ду-кх цигахь дуй, паргӀато ю-кх, лийча меттиг ю-кх, кхидерг ду. Цу тоннелаш чохь цига хьалабоьлхучу хенахь, нах хьалабоьлхучу хенахь, цигахь бен хӀума хилуш дац. Иза цхьа нах муххалехь а цхьа ла а лууш, и хӀума хилийта ла а лууш, и ца дича хилийла дан а дац иза дуй. Иштта хӀума дуккха хаза хӀуманаш тӀеӀиттало цигахь, иштта дуккха нах, къаьстина вай къомах болу нах хьуна цигахь гар, оцу АллахӀ цхьаъ ван, АллахӀан и Ӏибадат дан уьш хьабаьхкина, уьш оцу хӀуманна тӀехь уьш жигара хилар дац, оцу хӀуманно самукъадоккху бакъдолуш. Иштта дуккха хӀуманаш дара дийца делахь, хан яц, хан дукха еза оцу хӀуманна дуй. Иштта хӀума ду-кх хьуна, Ахьмад, АллахӀ реза хуьлийла. Мегар ду, Султан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дела реза хила. ТӀаккха дийцинчунна цхьаммо хӀума тӀетоха еш, вежарий, вистхуьлий шу? Вистхуьлий цхьа? ТӀаьххьара ду шуна хаттар. Мегар ду тӀаккха, шу Кончул тера бац. Мажлис дӀаерзайо вай, хӀара мажлис цхьана байташцийна дӀаерзадо лаьа суна. Хьаж даран тӀехь жимма дог-ойла ойбуш. Жимма даг шура шовкъ самайоккхуш, хаза дешнаш ду хӀорш, аьлларг мила ву ца хаьа суна. إليك إلهي قد أتيت ملبيا، فبارك إلهي حجتي ودعائيا. Лаббайк бохуш, хьуна дуьхьал веана со, хӀай сан Дела. Сан хьаж а, дуӀа а, сан хьаж а, дуӀа а къобалде ахь, цаьршингахь суна беркат де ахь. قصدتك مضطرا وجئتك باكيا وحاشاك ربي أن ترد بكائيا. Хьашт волуш хьуна тӀевирзина со, велхаш хьуна дуьхьал веана со, ткъа велхаш хьайна дуьхьал веанчун белхар юхатухур долуш вац хьо. كفاني فخرا أنني لك عابد، فيا فرحي إن صرت عبدا مواليا. Суна дозалла кхачам ма бу со хьуна Ӏибадат деш хилар. Хьуна муьтӀахь волуш со лай хилар. И ду-кх сан долла самукъа. أتيت بلا زاد وجودك مطعمي وما خاب من يهفو لجودك ساعيا. Кхача а боцуш, хьуна дуьхьал веана со, ткъа сан кхача хьан комаьршалла бу. Хьан комаьршалле сатуьйсуш къахьоьгуш верг эшамехь ма ца висина. إليك إلهي قد حضرت مؤملا خلاص فؤادي من ذنوبي ملبيا. ХӀай сан Дела, сатийсарца хьуна дуьхьал веана со, къинойха сайн дог цӀандаларе сатуьйсуш хьуна дуьхьал веана со. Лаббайк бохуша, талбият деш, хьоьга кхайкхам беш хьуна дуьхьал веана со. Вай сийлахь волчу АллахӀа вай массеран а аьтто бойла хьаж дан, вай мел еш йолу Ӏамал АллахӀ Дала шен дуьхьа а йойла, цу юкъехь ша воцчун дуьхьа цхьа а дакъа а ма дойла. Вай сийлахь волчу АллахӀа ша реза волчу некъа тӀехь вай нисдойла, цу тӀехь дахар лойла, кхалхар лойла. ТӀаккха массарна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.